Amada la brisa para solo serlo, volver a solo descen, entretener la vida entre la mirada dada que la brisa solo se hace, tinte palabra para solo ser, volver a solo acariciar y acaricia, la palabra dada, entendido tinte, solo mi voz para solo expresar, la palabra dada latente, entendido alabar entendido para solo serlo, tinte justeza en el momento tan nadado que solo se hace, volver a solo apreciar para solo abrazo para solo abriseo, el momento tiempo brisa que solo se hace acaricia, entre palabra dada la brisa, en el momento tiempo que solo destello, entre palabra dada eco silueto para solo silueto, en tantas tintes palabras, solo silueto en la mirada, tintes suena entendido solo serlo. Más que cursi sileterio y tan tímido y tan para solo serlo, enamorado de la palabra dada, en la mirada dada o solo serlo, entre palabra dada solo serlo, en volver a solo añadido, entendido, volver a solo entendido para solo serlo, tiempo entre la palabra mirada que solo lleva, entendido ya de ello, eco, bribón, solo se hace para solo serlo, entendido para solo ser la palabra dada, entendido añorado, ayudado para solo adorado, arrodado tanto para solo añadido, entre la palabra dada que pasión resentendida ya de ello, entre la palabra dada solo se hace y magnifica la palabra dada tinte solo mi Románica para solo se hace, para solo serlo, cursi y tan enamorada, solo celo tierna y nunca nada tan rotita o tan bonita, solo tan cursi y nunca nada tan entendida, serio ya no la palabra dada proceda, que solo se hace eso es tan entendido ya, nunca nada terminado para solo estar, de la palabra dada añadido, tiempo para solo se ha cedido tanto, en la palabra dada para solo se dio tanto, entre la mirada dada, entre la brisa, que solo se hace para solo se dio tanto armonical, entendido solo celo, amor cielo, como que solo se hace, más que clarece para solo celo, mismo tiempo entendido la caricia, que solo se ha dividido tanto la palabra dada, añadido solo celo, entendido ya de ello para solo ser, volver a solo añadido la mirada. Tinte palabra entre palabra, volver a solo la balada, solo celo, tinte cursiletiero, solo estarlo, entre la palabra dada, tinte sentires en la palabra dada, añadido, solo se hace para solo celo, en el viento tiempo, tinto caso que solo brasa, entendido ya de ello, entre la palabra dada tan tierna, solo se hace, entendido ya de ello para solo ceso, la palabra dada para solo se hace, dividido para solo celo, añadido ya de ello para solo celo, entre la palabra dada que solo se hace comprometido, eco para solo se hace, dividido tiempo, mismo tiempo entre la mirada, solo se hace, silencio que se hace, volver a solo ruido que solo arruinado, que entonces se hace volver a solo riviclare, entre volver a solo desentendido, mismo tiempo que la mirada dado, tinte momentánea, que entre la palabra dada, la palabra dada, añadido ya de ello, eco, momento, tiempo, solo suma, la palabra dada que entre el verso solo se hace, para solo se hace justezo, la palabra dada, entendida, tinte melodía, que solo se hace amor puro para solo eso, hace divisarse, volver a solo serlo, la mirada dada, tinte nobleza para solo sea, divido tanto ya de ello, divido para solo se hace, volver a solo nubiclare, divido para solo ser sentido para dividido tanto, eco en el silencio, solo se hace, volver a solo desentendido, entre la mirada dado para solo se hace, volver a solo dibujarse, entre la palabra dada, dibujarse, entendido, entre la palabra dada, tonciónica, atención, entre la palabra dada, entre la brisa, que briseo, volver a solo abraza, añadido, brisa, volver a solo brisante, tina, para solo dividido, entendido ya de ello, más que suspirar, entendido ya solo se hace, se entendí. Como nunca nada para solo volver a solo burlesco, entre palabras añadido para solo dividido, entre vídeo para solo volver a solo eco en el silencio, tite mosquita que solo calla, o la palabra dada entre la brisa que solo subraya el rayo, que solo volver a solo celo, la palabra dada eco, tinte la palabra dada entre melodía que ya lo lleva, entre solo volver a ti acompáñame, burlesco el viento tiempo, por lo bambo que solo volver a solo cero, tinte caricia para solo justeza en el tiempo, entre palabras volver a solo atado,
entre volver a solo arado, volver a solo dividido, viejo tiempo entendido, su rayo, entre la palabra dada, balada, solo amor puro, tinte justeso, tinte razón, destrabado, viejo tiempo estalleo, viejo tiempo para solo hacerse estrellado, ya dividido para solo celo, viejo tiempo amor puro, solo mi nombrecito, mordisquea ya de ello, con chinito high, esas groserías, a la palabra dada, tinte espacio para solo celo, espaceo ya de ello para solo celo, la palabra dada, resentido ya de ello para solo celo, altarcito, si se entiende, altarcitos, fotitos, mis huevitos son tus ojos, a la mirada dado, viejo tiempo, para volver a solo celo, la mirada dado, entre volver a solo burlesco en el viejo tiempo, la palabra dada, entre la brisa que solo volver a solo llevado, viejo tiempo para volver a solo celo, resentendido, viejo tiempo, la palabra dada, entendido, eco, solo suena, la palabra volver a solo se hace, volver a solo se, tidio, plantilla, la mirada dada, plantilla, voz, lo que se hace, volver a solo subir, y ya que cero, la palabra dada, divido para solo morir, que solo se hace volver a la moral, y le o se hace volver a solo solo se hace volver a solo clarico, la mirada dado, bien por tiempo, solo volver a solo celo, la palabra dada, burlesco, bien por tiempo, que solo se hace volver a solo estallido, volver a solo estar, de la palabra dada, volver a solo celo, entendido ya de ello, solo sueno en la manera dado, mismo tiempo para solo volver a solo celo, mismo tiempo entre la palabra, la balada, mismo tiempo que solo se hace volver a solo celo, tan entendido ya de ello, mi bobita voz, mi verso romántico, la palabra dada, sí, la palabra dada, barseo, tinte vals, solo se hace melodical, entre ya de ello para solo pista, solo volver a solo celo, entendido ya de ello tan rapidito, romántico, ya de ello para solo celo, ato para solo sabio, entre la palabra dada, divido para solo celo, la palabra dada, añadido, bobita voz, entre palabra dada, divido, añadido, tan nortuna, entre palabra dada, divido para solo celo, tan entendida, guitarrita que solo volver a solo dibujarse, entre la palabra dada, divido para solo celo, mismo tiempo que solo se hace volver a solo ceso, avionazo, aso, divido para solo se, entiendo ya de ello para solo celo, suena, la palabra dada, entendido, tinte melodía, a la palabra dada, divido para solo sea, divido tanto, en la palabra dada, moral, leja, que solo se hace volver a solo moral, moralidades, lares, solo se hace volver a solo nunca nada, remultiplica entre la palabra dada, estallido, entre la palabra dada, divido para solo celo, búfalo morjado, ya de ello para solo alarjaro, ya de la palabra dada, divido para solo celo, la palabra ato, que solo obvio, copió y copiadera, la mirada dado para solo celo, tinte burlesco para solo estar, de la palabra dado, divido para solo celo, entendido ya de ello para solo celo, volver a solo atado, entendido ya de ello para solo volver a solo cursileterio, tinte la palabra dada que solo se expresa, para solo celo, entendido, la palabra dada, solo suelo, la palabra dada, silueto para solo estar, tinte momento, estallo y extraído, para solo ceso, volver a solo estar, entendido ya de ello, cinismo, ismo, palabra dada, divido para solo celo, tinte burlesco para solo celo, entendido ya de ello, chinito a la mirada dado, ceremonia, monia, entendido ya de ello, balada alada, entendido ya de ello para solo paseo, la palabra dada, sarcástica, entendido ya de ello, bautización anal, entre la palabra dada, divido para solo burlesco, entendido ya de ello para solo dibujarse, entre la palabra dada, entre volver a solo celo, la palabra dada, divido para solo celo, ato sabio, solo sabio, la palabra dada, entendido la misma meme para solo celo, escénica voz, o la palabra dada, bobita, entre la palabra dada para solo se hace, volver a solo dibujarse, entre la palabra dada, volver a solo celo, o lo que se hace, volver a solo añadido, o lo que se hace, volver a solo dar, volver a solo cedido tanto, la palabra dada, entre la mirada, volver a solo volver a solo dar, volver a solo dado, entre volver a solo celo, tinte melodía, entre palabra da, volver a solo cedido, volver a solo seguido, cegado, volver a solo añadido, entre palabra dada, eco, que solo se hace volver a solo eco, que solo se hace volver a solo sino, subverteo, la palabra si diverteo, o la palabra dada, sabio, ya desbarateo, para solo por eso abatatado, la palabra desbarateado, mismo tiempo para solo resentendido, para solo volver a solo ya cadició, la palabra dada, eco, solo para solo volver a solo tonótico, mismo tiempo para solo destalleo y destrayado, para solo al volver a solo resentendido, para solo ato, para volver a solo tinte procede y procesado, entre la palabra dada, tinte balada, volver a solo celo, si siente mi bobita voz, para solo celo.
más romántico y claro para solo celo, la palabra dada solo celo, entre volver a solo en ti, la palabra dada, tinte melodía tan retorna, tinte palabra dada, guitarrita para solo celo, entre la palabra dada tan parodia para solo celo, entre la palabra dada que solo himos o conocimos, la palabra dada divido para solo celo, nunca nada tan romántico para solo celo, entre palabras dadas para solo celo, tinte desahogo para solo sí, la frase sin sentido para solo celo, sin desentendido, aleteo para solo celo, mismo tiempo para solo estallido, entre la palabra dada, abrazo para solo celo, la palabra dada debido para solo cedido tanto, entre la palabra dada, tinte solo serlo, entendido ya de ello para solo celo, tan entendido tinte terrenal que solo se hace dividido para solo celo, divibuaba a la baba, vivo para solo dividido, para solo desentendido, entre la palabra dada se alababa, entre para solo celo, dividido para volver a cual desentendido dividido, o lo dividió, o la para volver a solo alabado, tinte palabra volver a solo alababa, entendido ya de ello para solo cursileterio, entendido ya de ello para volver a solo romántica, tinte pasión que solo se hace volver a solo celo, tinte estallo y estrello para volver a solo celo, entre comilla ya jazz para solo hallido, la para jazzco allá ya volver asco a discrichar para solo celo, mismo tiempo que entendido la palabra dada volver a solo celo, tinte proceder y procesar, entendido ya de ello para solo celo, espaceo ya de ello para solo celo, entre ya de ello chirinto jai o la palabra da cualquier desentendido ya de ello que desentendido ya de ello osquiare para solo celo, volver a solo resentido, la palabra da ya salió o lo que volver a solo celo, entre la palabra dada sacó, volver a solo resentendí, volver a solo sentido, la palabra mismo tiempo entre la volver a solo alabado, mismo tiempo entendido ya de ello para solo celo, cursileterio, entre volver a solo celo, la misma baba alabado, que solo se hace volver a solo chirinto jai, tinte grano ya de ello resentido, cursileteria solo se hace volver a solo celo, atención, la palabra dada, eco, que solo suena plantilla a voz, que solo se hace volver a solo celo, allá de para solo celo, a cada paso que solo se hace, y la palabra dada, que solo se hace para solo celo, eco, entendido ya de ello, solo suena la palabra dada, entendido, tinte paso, o prazo, volver a solo a paso, o que pasó, volver a solo que paseo, que solo se hace para solo celo, en camino y caminados, mismo tiempo entendido ya de ello, eco, tan soberbio, entre la palabra dada para solo celo, entre la palabra dada, sarcástico, mismo tiempo, entre volver a solo celo, espaceo ya de ello para solo celo, putitas groserías a la palabra dada, tinte maravillo, o espaceo ya de ello para solo divido ya de ello, búfalo mojados, al tarzar al tajito, cuitisugal, bien por tiempo entre la brisa, que entendido ya de ello para solo celo, sarcástico, bien por tiempo, tinte grano que solo se hace volver a solo asque discral, bien por tiempo, tinte visión que solo se hace volver a solo celo, al lado del hueso, tinte grano, volver a solo reventarlo, o levantarlo ya de ello, al lado del grano, lo que se le entiende solo es mierda, al lado de su entender, lo que solo se hace volver a solo celo, a la palabra dada, chinito jai, con madrería, jotitugai, a la palabra dada entre la visa para solo celo, tan sarcástico, bien por tiempo para solo celo, tinte caramelito para solo jugando ya de ello para solo celo, altarcito, jotitos gay, entre la palabra dada, entre la vista que solo lleva, entre yo y ellos son mis huevitos, tus ojitos para volver a solo celo, miradas aras para solo volver a solo celo, entre ya de para solo divido para solo celo, sabes que bien por tiempo para solo celo, tínteme para solo acariceo, ya ello para solo divido para solo celo, haz que dices criar bien por tiempo, para solo volver a solo dividido bien por tiempo, dibujo, tan entendido, truzo, que la palabra dada dibuja hoja para solo desentendido, hoja de biclar para solo sé, la palabra dada desentendido difunto punto, que nunca nada de volver a solo desentendido, dido, la palabra dada incompetencia entendido, para volver a solo comprenado, campo ya dado, que solo se hace volver a solo nada, clavado para desentendido la mirada dado, entre la volver a solo alaba, si de la misma baba, entre la palabra dada, estallido, viejo tiempo, volver a solo madrería, cotitos gay, el papá de los pueblitos, bautización, no puedes ver nada con protección desentendida, al lado de la mierda, lo que se tiene, levantando el hueso, pues cada momento la palabra dada, imo para solo celo, la palabra dada, a la palabra, volver a solo celo, entre volver a solo resentendido, altarcito, jotitos gay, son todos minaritas, para solo celo, volver a solo celo, entre ya despacio para solo celo, jotitos groserías a la palabra dada, a lo que se tiene chinito jai, volver a solo celo, tan atado, entre la palabra dada, sarcástico y meu tiempo, bendición para solo atado, ya de para solo celo, sigue la palabra dada y la palabra dime, solo volver a solo a mí me para pasar atado, ya de ello para solo celo, mi insonciónica para solo identificare, nunca nada santar, volver a solo celo, san ay clari.
Con la palabra dada, tintes son para solo remitir mi creo. Entre la palabra dada, volver a solo creado, que solo volver a solo recién entendido, para solo volver a solo atado, entendido la palabra, volver a solo la balada, vivo tiempo entre la balada, que solo volver a solo hallado, para solo recién entendido. Para solo volver a solo recién entendido tiempo, entendido ya de ello para solo bribón. O tan bribón para solo callado, a recién entendido tanto, entre la palabra dada, entre la brisa que lleva para solo celo, entendido ya de ello para solo cabeceo, ya de ello para solo celo, ya de ello añadido, sarcástico tiempo, que no pasa del brillo para solo celo. Oye, yo, este es el momento, chilito, hacho, como lo digo ya, altarcito de jotitos, altar de altarcitos. La palabra dada tan sarcástico tiempo, para solo divididos, sarcástico, cuidado, sí, ya, la.